selaput, jadi kurus, kurang dagingnya, dan yang berkudil jika sedikit sekalipun karena binasa dagingnya, dan yang baru beranak karena jahat dagingnya, dan yang sangat kurus, dan yang buta sebelah, yang nyata butanya, dan yang buta keduanya, dan yang nyata sakitnya, dan yang sangat, ya, timpang. Nah, jika hasil timbangannya, sebab dibarangkan dia karena hendak sembelih atau umpamanya sekalipun. Dan dalam ada ia bunting seperti barang yang tersebut dalam majmuk ialah yang muktamad karena kurang dagingnya, khilaf bagi Ibnu Raf'ah. Nah, daripada akan bunting, maka segala aib ia tiada memadai abadiyah selama tiada ia bernazarkan ia. Ka inti jih adalah apabila ingin memilih kerbau, kambing, kibas, pulang macam-macam nyan. Neukalon bak daging nunggu. Syarat kalau ingin kurban, dagingnya jangan kurus. Jangan binatang jih bèk pungo. Bèk peuju. Ha, eh? Ya. Ka, nyang keu kurus meunan. Mandum beda versi bahasa. Meunyoe na bahasa Inggris, neutamah lom tu ni. Jadi inti jih bèk cacat, telinga jangan cacat, hidung jangan cacat, ekor jangan cacat, daging jangan kurus, dagingnya jangan berkudil, tidak boleh dalam keadaan berbunting, tidak boleh dalam keadaan sudah beranak, ya, dagingnya jangan jahat, meunuphom jahat. Tapajoh daging nyan kon beri vitamin, tapi neubri penyakit, nyan bèk cit. Kemudian jangan dalam keadaan buta, ya, dan jangan dalam keadaan bunting. Karena khilafiah ulama. Nah, dalam kitab Majmu' bahwa binatang dalam keadaan bunting itu kurang dagingnya karena sudah habis untuk melahirkan. Mafhum, kan? Hai inti jih mandum nyan meunyoe jeuet, neubloe lah binatang kurban yang sehat segalanya. Sehat mata, sehat telinga, sehat ekor, sehat tanduk, sehat daging, sehat, mandum sehat lah. Nah, jangan yang ini ya. Nyoe paneuk lungkèe yuk. Oh? Paneuk lungkèe. Tanduk jih. Paneuk. Hana peue, yang penting kan daging jih yang bèk cacat. Ka? Ka, jah. Nyoe panyang that tabaca karena pih teulat tamulai, ya. Lôn jok kesimpulan dari ateueh nyoe trok baroh nyoe. Trok keunoe. Nah, inti jih adalah kurban yang kita lakukan itu bahwa kurban wajib hanjeuet tapajoh daging. Kurban sunnah boleh. Dan lebih diafdalkan lom apabila kurban sunnah yang hak geutanyoe nyan tajok bak ureueng atau bahasa laén panitia. Neupeugah bak panitia, "Wahai panitia, seubeuna jih nyoe kurban nyang lôn kurban nyoe na hak lôn, tapi jinoe lôn jok mandum keu droeneuh untuk disalurkan ke pihak fakir miskin." Ka lheueh, sudah. Pihak fakir miskin, dan walaupun meunan, geutanyoe harus pajoh bacut teungku untuk tabaruk. Meunan kheun lé Abu Kuala. Inoe hana. Dikheun lé Abu Kuala, walaupun memang hana butuh geutanyoe ngon kurban nyan daging, taniet ju untuk ureueng fakir miskin, meunan ju. Dikheun lé Abu Kuala, pajoh bacut mantong. Cok berkah. Nyan kheun lé Abu Kuala dalam kitab Miratut Tulab. Ha, lôn seumeubeuet kitab nyan Sabtu beungoh. Pajoh bacut mantong, bèk sombong that tanyoe bak Allah, untuk tabaruk. Ha, meunan bahasa Abu Kuala untuk mengambil tabaruk. Ya, meunan pajoh. Nah, kemudian hal-hal yang haram dalam berkurban adalah measah sikin yang tidak tajam. Hal-hal yang haram lé. Nyoe lôn simpulkan mandum nyang bèk tabaca lé. Hal-hal yang haram adalah tidak mengasahkan sikin dengan yang tajam. Kemudian, ya, kurban yang wajib tidak pakai niat. Kurban yang sunnah pakai niat. Dan niatnya tidak terlafaz, tapi dalam hati. Ya. Ya, nyan lôn baca mandum. Nah, kiban lihat dalam hati, neukheun lah nyoe dari soe meutu contoh. Lagèe bunoe kan, "Bismillahi hadhihi adhiyati," meunyoe dari lôn. Meunyoe dari tanyoe guru. Ya Allah, tunggu bahasa Arab, tunggu bahasa Indonesia mantong. "Ya Allah, ini kurban saya, terimalah." Meunyoe panitia kiban, "Ya Allah, ini kurban fulan bin fulan, terimalah." Takoh aju. Kiban cara teungku takoh kurban nyan, alat jih kiban, sikin nyang tajam. Meunyoe hana sikin, ha, nyoe, inoe hana ituléh. Lôn cok dari pendapat Abu Syekh Kuala. Sikin. Hana sikin kiban, tembaga nyang tajam. Meunyoe hana tembaga, beusoe nyang tajam. Meunyoe hana beusoe, terakhir, batée. Meunan keu Abu Syekh Kuala, batée. Kiban cara takoh seumeulih binatang kurban? Caranya ya bismillahi, Allahumma shalli ala Muhammad. Ka mulai ju. Bismillah, hadza, nyang bahasa Arab, ah, nyang bahasa Aceh. Bismillah, Allahumma hadza, ya Allah, ini di kurban fulan bin fulan. Terimalah. Lam hati, ya. Meunyoe hanjeuet lam hati teungku takot bimbang, lam hati kheun, lam babah takheun cit bacut. Dan hati-hati bék lalée tanyoe inan. Kemudian cara kurban jih bék meunoe hanjeuet. Cara kurban jih berarti sigoe meunoe, nyan, baik tu. Jadi nyoe bék lagée nyoe, nyoe meusti binatang. Dan bék lagée nyoe, tatarek lom baru hanjeuet cit. Jadi, nah tu. Bék deh that. Kecuali memang karena kejadian binatang-binatang deuh ta nyan meuluncat-luncat jih, nyan laén lom. Kemudian memotong binatang itu harus urat dua, nan dua boh urat. Urat maréh, maréh bak tenggorokan. Nyan harus putôh. Ilôn hantom lungkoh nyang kana lôn hanjeuet lôn kalon binatang maté. Peue-peue lôn yue laén mantong. Tengok teori mantong nyang jeuet. Nyan meunan kan? Aleh. Kemudian hal-hal yang haram dalam kurban, tidak boleh menjual sesuatu dalam kurban. Baik kulit, baik tanduk, hanjeuet. Man meunyoe lakée bloe panitia, hanjeuet, hana istilah jual-jual beli di situ. Nah, man kiban cara teungku lôn meuheuet that, meunoe cara jih. Nyoe terpaksa. Geutanyoe kan na fakir, na miskin. Neujok secara ikhlas. Nyoe kulét nyoe nyan. Kemudian tiap miskin, alah, lôn hana peureulée. Neujok droe mantong, neujok péng mantong. Tanyoe bloe. Ya, nyan kan ka sah hana lé. Hanya ka hak jual beli karena kita sudah kasih fakir miskin. Dari inan baru jeuet tapeubloe lom ho laén. Ha, nyan cara jih, pindahkan akad dulu. Nah, ka lé. Kemudian hal-hal yang haram di dalam kurban, jangan menunjukkan apa nanti, sikin ilée keu hewan saja. Ha, itu haram juga lah, nggak boleh itu untuk menjaga hak binatang, hak asasi binatang. Ha, meunan, eh? Ha, meunan cara. Ka. Inti jih bék peubloe apa? Bahaya nyan kalau nang peubloe. Namanya peubloe-peubloe nyan hanjeuet lah. Nah. Ka. Saboh teuk, nyoe na masalah. Nyoe nyang kayém dilakukan oleh masyarakat. Kiban huköm geutanyoe kurban tahadiahkan pahala keu ureuëng chik? Meutu contoh meunoe, Teungku, lôn na péng nyoe 2 juta 500, lôn keuneuk kurban kaméng. Tajak panitia. Bang, nyoe meunoe, Bang. Nyoe lôn na kurban kaméng, tapi lôn niet untuk ureuëng chik. Sah atau tidak? Nah, maka menurut sebagian ulama seperti Imam Nawawi dalam kitab Majmu', hukumnya tidak sah karena tidak ada wasiat. Nyoe bab kurban masalah haji. Uma Teungku lôn meuheudah jok pahala. Meunyoe meunan neupindahkan akad, bék kurban, sedekah biasa mantong. Pada hari kurban. Ha, sedekah biasa. Sah mesti. Nah, mesti sih. Ha, sedekah biasa mantong. Meunyoe na meuheuet neupikirém pahala untuk ureuëng chik kan? Ureuëng chik, alah, bék kurban, sedekah biasa mantong, koh lagée biasa. Jeuet, lagée nyan jeuet. Nyan apabila hana wasiat. Hana wasiat, hanjeuet. Nyan na wasiat. Wasiat jeuet. Nyan khilafiah ulama cit. Tapi lé ulama muktamad, ikheun lé Imam Nawawi lam kitab Majmu', hanjeuet meunyoe hana wasiat. Hanya nyang kayém terjadi inoe di masyarakat. Nyan meunan, nyan harus hati-hati, ya. Nah. Kalau naik haji umrah nggak apa-apa. Hah? Naik haji umrah. Haji wajib. Naik haji apa? Naik haji misalkan kita niat untuk orang tua. Oh ya, naik haji. Naik haji boleh. Wakalah namanya. Wakalah. Meunyoe umrah jeuet meuulang-ulang. Kalau kudo dilée. Ya, nah, harus kita dulu. Walaupun nggak ada wasiat lah, nggak apa-apa lah. Nggak apa. Fardu ain. Ka, ka lé. Nah, kemudian pembahasan lain ni adalah meunyoe zakeuet nyan wajéb harus keu fakir dan miskin. Wajéb. Meunyoe kurban hana wajéb. Nyang peureulée lôn peugah lé. Nyan pat lôn cok nyan. Nyan bak Mir'atut Thullab. Meunan keu lé Abu Syekh Kuala lam kitab Mir'atut Thullab. Alhamdulillah ka habéh kamoe baca tiep uroe Sabtu di Paris. Jadi, keu lé Abu Kuala bahwa yang wajib ata zakeuet adalah ke fakir dan miskin. Meunyoe kurban hana wajéb, Teungku. Kon berarti hana wajéb nyoe hanjeuet tajok keudeh. Kon keunan. Memang seafdal-afdal jih keudeh lah. Cuma hana wajéb. Lé ureueng gasien dak tajok ureueng kaya jeuet. Jeuet. Makajih na ureueng tanyong, wak lôn ada di Paris tanyong, kiban huköm tajok kurban ureueng kaya? Lôn peugah jok ju, hana peue. Pakon teuma? Hadiah, hadiah. Man cit ka kaya, Teungku, kiban? Meunoe. Tajok ureueng kaya kurban, nyan tapéh até kamoe mantong nyang miskin jeuet kurban bulan droe. Meunan lah bahasa yang tersimpan dalam tajok kurban nyan. Ya meunan. Kau nyang muphom, kan? Ha, jadi nyang meunyoe zakeuet wajéb. Zakeuet wajéb harus fakir, miskin. Meunyoe nyoe hana wajéb. Ya, nah. Ya, meunan aturan kurban ni. Ya, ka habéh teukeudroe lé. Mungkin bak ureueng droeneuh na pertanyaan-pertanyaan nyang jeuet. Ya. Ureueng kaya, Buya. Si kaya, hai na rezeki. Soe leubeh afdal geurapée-rapée saboh leumo ngon ureueng laén tujoh droe ngon geubloe keudroe geujok saboh? Bloe keudroe lah. Nyan meusti gobnyan mampu, tapi geuikot ata ramé-ramé rapée nyan, nyan kiban huköm jih? Meunoe. Mampu ju takalon. Ah, meunoe. Karena kan nyoe kurban nyoe kan sunnah huköm jih. Ureueng kaya hana kurban pih hana peue seubeuna jih. Dasar huköm jih meunan. Nyoe nyang jeuet keu keunong huköm, jih kaya, zakeuet wajéb, hai meuteubiet. Ha, nyan payah neubri huköman bacut dah. Jadi hak, ya hak jih lah. Ya, nyan sunnah. Saboh teuk tajok kurban keu ureueng non muslim nyang na di lingkungan geutanyoe. No, jeuet huköm jih. Jeuet huköm jih. Lagèe nyang keu Abu Kuala, jeuet. Boleh hukumnya. Bahkan di Abu Kuala boleh juga hukumnya memberikan kurban kepada ureueng nyang ka murtad. Nah, ata kan bunoe hukumnya apa? Bahwa memberi kurban itu dagingnya tidak wajib ke fakir miskin. Nah, zakeuet hanya, zakeuet harus fakir miskin. Nah, jadi jeuet hukum. Hana masalah, ya. Nyang bèk orang nyang kurban nyan bukan dari Islam. Ureueng kurban ureueng kafé, jok bak tanyoe, kamoe balek. Ya, ya. Dah tatanyong lé nyoe peue hadiah lôn, nyoe hadiah cok. Karena Nabi pernah mengambil kambing dari agama Majusi. Ureueng nyembah apui. Jok kambing bak Nabi. Nabi cok pajoh. Sedekah, ha? Hadiah. Nabi tidak menerima sedekah. Nggak boleh. Nabi nggak mau menerima sedekah. Ya, Salman Al-Farisi watèe tamong Islam, sigohlom jak bak Rasulullah, gobnyan meurumpok sidroe ureueng bak teungoh jalan. Geutanyong, "Lôn keuneuk mita agama, ka hék mita agama nyang paih hana apa-apa," peugah lé Salman Al-Farisi. Meunoe, dikheun lé sidroe ureueng nyang pendeta jih. Neujak keudeh u Madinah, trok keudeh mita sidroe ureueng, nan ureueng nyan Muhammad. Cara nyan Muhammad nyan sidroe nabi. Cara buktikan gobnyan nabi, droeneuh neujok saboh kurma, neukheun nyan seudekah. Gobnyan han tem. Ha, ci jak teuh. Kemudian neubalek lom, nyoe teuk han tem, jok hadiah. Gobnyan tem. Makanya Salman Al-Farisi jak bak keubon kurma, bloe kurma nyan bacut. Ijak Rasulullah nyoe na seudekah bacut. Lakèe meu'ah, neujok bak ureueng miskin mantong. Nyan meunan. Tinggai bloe lom, bloe lom kurma jok bak Nabi Rasulullah. Nyan baru jiteurimong. Barulah Salman Al-Farisi tamong Islam. Nyan Salman Al-Farisi termasuk ureueng nyang ka meu-20 goe tamong agama, tamong agama nyan teubiet lom mita agama nyang paih. Uji coba lah dah. Ya, sehingga barulah trok Rasulullah. Ya. Unik Salman Al-Farisi. Pertama, gobnyan cara tamong Islam unik. Nyang keudua, watèe udép ngon Rasulullah, Salah sidroe ureuëng nyang po ide untuk neuseulamatkan Rasulullah serta umat Islam masa nyan, Salman Al-Farisi. Watée Nabi teungoh dikeupung nyan, kan dikeupung Nabi nyan. Nabi bak teungoh nyoe, inoe kafir jahiliyah ka berkoalisi dengan Yahudi. Ka ramé keupung Nabi. Maka ipikirlah Salman Al-Farisi kiban cara. Meunoe Rasulullah, bak lôn na ide. Nyan, ide jih adalah neugali parit. Nah, gali parit. Nah, nyoe Nabi. Perang Khandaq. Nyoe parit. Nah, perang Khandaq. Ya, nyan ide Salman. Ya, parit. Sehingga kan ureuëng kafir meunyoe keuneuk serang Nabi kan harus tron ilée. Harus tron barôh meunan. Nyan barô ék keunoe kan. Sedangkan inoe na umat muslim, pandai na lom panah tu. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, troklah sidroe ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kira-kira seulaén droen na nyang Allah sayang seulaén droen, nyang paleng Allah sayang na?" Na, kheun Nabi Muhammad. Wah, teukeujot ureuëng nyan. "Hai, pakon na ya Rasulullah, padahai nyang kamoe teupeue Allah paleng sayang keu droen ya Rasulullah. Pakon na laén?" Na. Soe na, beliau Rasulullah? Salman Al-Farisi. Pakon meunan? Karena Salman Al-Farisi watée mak buta lakée bak gobnyan untuk éh haji, gobnyan hana sapeue, tangku mak likot ijak. Mak gobnyan di likot lah. Al-Farisi nyan kan Paris nyan arah Persia. Persia jak keudeh Mekah padum kilo nunggu. Madinah Mekah mantong ngon moto peuet jeuem ngon peulom Persia. Ya, menurut riwayat nyan terkelupas kulét gobnyan gara-gara ijak teungoh tu'u meunan. Nyan mak likot na. Ya, tinggai keu Rasulullah nyang keu nyan ureuëng nyang paleng Allah sayang seulaén lôn tuan. Ya, nyan unik Salman Farisi, jeuet baca sejarah gobnyan. Ya, meunan. Ya. Ka habéh. Tamong kurban nyan soe leubeh afdal, tabloe kaméng saboh sidroe tu bulat-bulat, ngon tarapée-rapée lagée saboh leumo tujoh droe ngon rakan-rakan. Bahkan keu ngon keuluwarga droe sendiri, soe leubeh afdal? Leubeh afdal saboh kaméng. Saboh sidroe je? Ha, saboh sidroe. Bunoe na ikeu bunoe kan? Ha, na ikeu. Kalau nyoe hai jeuet takalon, tapi kalau seolah ka jeuet keu budaya meurapée-rapée. Padahai dak bloe lok kaméng sanggup sidroe gai. Jinoe sidroe droe 2 juta singoh, 2 juta 700. Untuk saboh leumo tujoh dan keu ureuëng laén. Tapi leubeh galak geumeurapée lagée pada gak bloe kaméng keudroe saboh aju. Nyan payah Abuya sampaikan bacut. Inoe kan na ikeu bunoe. Pak bunoe. Ah, ya. Satu kibas seorang afdal daripada bersekutu tujuh orang pada satu unta. Ha, nyan kan kaya peugah lé pengarang kitab. Ha, karena ulôn tuwoe ulôn jelaskan bacut. Karena meunoe, seafdal-afdal kurban nyan dua. Pertama, yang paling le ro darah. Yang kedua, yang paling le daging. Maka meunyoe sidroe geutanyoe kurban saboh binatang, maka darah nyan ata tanyoe ju mandum. Maksud ata tanyoe meunoe, pahala ureuëng kurban nyan rayeuk that Teungku. Pakon? Saboh tetes darah iteubiet dari nyan, nyan dosa tanyoe diampuni. Man nyoe kon tetes lé nyang padub liter iteubiet darah nyan. Nyan bahasa Nabi meunan lam hadis. Saboh tetes iteubiet darah dari nyan untuk tanyoe dosa. Berarti kan lebih afdal saboh kaméng. Meunyoe tujoh droe saboh leumo, maka darah nyan bagi-bagi. Dari nyan sang watée kali bagi-bagi, mantong dalam dosa lah, kalau habéh lom diampuni. Nyan beuna. Lah Ibnu Abbas manok. Jeuet kurban ngon manok. Ya, meunyoe na ureuëng tanyong Teungku, jeuet Teungku. Meunoe. Ata Ibnu Abbas nyan jeuet tacok sebagai amalan tanyoe. Tapi bék neucok-cok mantong, beuna iéleumé bacut. Pakon meunan Ibnu Abbas? Peue sabab? Efek jih kiban? Dan geutanyoe harus taamalkan hadis Nabi cit. Bék fitnah tu ureuëng gampông mandum leumo kibas trok deungon manok. Mam, pane na lom teungku nyan. Ha, nyan ka biasa. Teungku, meunyoe ureuëng awam pane na ngon parang nyoe. Jak ngon parang ka peugah ajaran sesat, padahai jeuet. Nyan hati-hati cit. Ya, ma. Habis. Ka na laén na. Kalau sembelihnya kan harus sekali gini kan. Tapi misalnya ada panitianya gitu. Kan nggak boleh tuh. Nggak boleh tuh, nggak boleh. Jadi gimana yang terima ini nanti dagingnya? Hati-hati tuh, makanya panitia harus ada ilmu, harus kuat, tegar, tegas. Jangan kurban kita nanti gara-gara panitia jadi nggak sah. Jadi bangkai. Sayang. Lembu besar, harga 15. Yang panitia ada ilmu, potong dah selesai, jadi bangkai sapinya. Oh, malah 15 juta hangoh. Nggak boleh nanti, udahlah sayang makan aja lah. Nggak boleh jadi bangkai itu, bukan masalah makan, bangkai. Hati-hati ya. Jadi nggak boleh makan. Nggak boleh lah kalau salah-salah potong. Orang yang potong tu harus paham bagaimana cara memotongnya, harus hafal di mana urat. Dia ada dua urat ya. Uratnya terus hafal. Kemudian alatnya juga harus dia hafal, harus pandai. Salah-salah bahaya. Ya, jadi Rasulullah berkata, besok orang kurban itu binatangnya akan menjadi kendaraan di akhirat. Jadi minimal singoh watèe di akhirat hana jak ngon aki, Teungku. Nah, kita tidak naik ini, minimal adalah binatang. Nah, nyan bèk payah tanyoe, Teungku, man kan bagaih meuninggai, Teungku, keunong mata uroe. Oh, beda. Nyoe kaméng akhirat ngon kaméng dunia beda. Nyoe versi akhirat, versi akhirat beda lah. Ya, meunan. Ka keuh lah, maksud jih arti meunoe. Hana péng 2 juta 500, ka keuh lah. Kongsi nyoe datu tujoh droe datu leumo nyan. Untuk beugèt kursi bacut, droe likeu lôn bak teungoh. Ya, nyang teuti tau, oh, pokok ijak ju jih. Ya, meunan. Itu khusus hewan kurban atau sedekah-sedekah bisa juga? Kurban. Jadi kendaraan. Yang kendaraan tu khusus kurban. Nah. Baca, Buya. Jadi, Buya, kan sidroe ureueng contoh, Buya, goh akikah, Buya. Jadi ketika ka dewasa kadang keunya teungoh na harta geupeuteubiet cuma saboh kaméng, cuma meusigoe antara akikah dengan kurban, nyan kiban hukum? Oh, akikah hana sah lé, karena ka rayeuk aneuk. Akikah nyan sunnah bak 7 uroe. Oh, sunnah 7 uroe. Meunyoe hanjeuet 7 uroe bak 10. Meunyoe hanjeuet 10, 15. Meunyoe hanjeuet 15, 40. Nyan mantong jeuet. Dan bahkan na pendapat ulama kheun, umu aneuk tanyoe 2 thon mantong jeuet lom. Tapi meunyoe ka 5 thon ateueh nyan, hana sunnah lé. Tapi meunyoe koh, koh laju hana peue, untuk seumeuleh, seumeuleh laju. Berarti nyoe ka dewasa, Buya, leubeh gèt tapeuteubiet. Teubiet sadakah mantong, kurban, ya Allah, nyoe dari lôn, dari keluarga lôn mandum. Laju na pahala bacut. Berarti taniet keu kurban atau, Buya, daripada akikah, ya? Akikah hana lé. Hana lé. Kurban mantong. Dan kurban, meunyoe cara jih. Nyoe na kejadian kongsi ureueng sikula, guru, dewan guru lah, dewan guru sikula kan patungan sama-sama. Ayo kita kurban, ka buka bank lah maksudnya, ka ada hasil. Hasil 2 juta 500. Nyan ateueh nan kongsi. Ka lheueh. Terkumpul duit 2 juta 500, tapi asal atas nama kongsi guru sekolah. Apa boleh? Lanjut kan? Nggak boleh tu. Sama lagèe keluarga cit, na kejadian, na lôn tanyong bak lôn, sah Teungku, kejadian ureueng, pihak kepala keluarga, ayah jok lah péng, tapi ateueh nan keluarga. Jeuet meunan, oh, hanjeuet cit. Man kiban cit, tetap ateueh nan sidroe. Sidroe ka jok. Meunyoe pahala tu, lakèe bak Allah, "Ya Allah, na bagi-bagi pahala lôn keu," nyan terserah, Allah Maha Adil, Allah Maha Pengasih. Inti jih keuneuk peugah bahwa kaméng nyan hanjeuet kongsi, harus satu. Yang boleh kongsi yang besar, unta dan unta, kerbau, sapi. Nyoe na rencana lom mungkin contoh manok. Payah kongsi lom inan. Manok padum harga saboh, kongsi lom inan lapan droe. Hiro darah, ka keuh dua tetes mantong. Nyan pih hana habéh lom dosa diampuni lé Allah mantong dan laén lom. Berarti kalau misalkan sekolah kumpul uang, semua murid kumpul uang untuk beli satu sapi, itu nggak termasuk ah, nggak bisa? Nggak boleh pun. Kalau ada orang bertanya, boleh nggak di atas tujuh orang satu sapi? Nggak boleh juga. Harus tujuh orang. Kalau kurang, kurang boleh. Lima orang satu sapi boleh. Yang nggak boleh tujuh orang lebih. Berarti Abuya, meunyoe contoh tanyoe kaya that Abuya. Jadi hak takongsi Abuya, tabloe saboh leumo khusus untuk droe Abuya. Nyan jeuet cit Abuya. Nyoe saking kaya lom hai kongsi-kongsi. Lebih afdal. Jeuet, jeuet, jeuet. Leubeh paih lom. Leubeh paih lom. Saboh sidroe meunoe. Leubeh paih. Dan leubeh paih lom unta nyoe, nyang rencana peusan di Arab Saudi. Kaya that. Ya, meunan. Bèk saboh 10 boh ayue, teugok. Beuyo, kan beuyo ureueng kaya laén, nah. Dan kurban nyan hana meusti ureueng kaya, ada ureueng gasien. Jeuet. Kan jeuet cit memang sama hukum jih kan. Kecuali hana mampu dan hana ikeu gasien. Bukan saban, le lawét nyoe. Mah cakap, tanyoe tapreh-preh kurban, tagoe kurban. Padahai geutanyoe hana mungkin, hana mampu meusaboh kaméng. Ha, nyoe payah tajelaskan jih bak ureueng. Ya. Dan nyang lôn ulang sigoe teuk bunoe surah bunoe, apabila saboh leumo nyan beda-beda niet jeuet. Saboh leumo nyan tujoh droe kan? Si A ijok péng, lôn ka kurban beuh, keuneuk peubloe. Jeuet. Si B, lôn akikah beuh, ka kurban. Jeuet cit. Si B, si C, untuk kurban. Si D untuk pajoh mantong rumoh aju peugèt saté. Dan rencana aju kiban malam minggu peugèt saté. Nyoe kurban singoh. Koh ju. Ha, tu hak dia cok peugèt saté. Jeuet cit. Ha, pulang. Nyang keulimong, ata kaôi. Tapi beuna lafaz kaôi jih. Karena nyoe lafaz kaôi dengan amalan kaôi nyoe harus sesuai. Ya Allah, neupeusehat aneuk lôn singoh, meunyoe sehat, ya Allah, uroe raya haji lôn koh kaméng. Berarti kaméng bèk kongsi salah. Sesuai lafaz jih. Karena di kaedah usul mengatakan niyatul lafid, ha, maqasidul lafid ala niyatil lafid. Maqasidul lafzi ala niyatil lafid. Maksud lafaz itu tergantung pada orang yang melafazkannya. Bahasa lafaz kaôi, lôn peurubah kaméng saboh. Nyan. Hanjeuet kongsi meunyoe ka na bahasa meunan. Kecuali itu payah kumpul hai, kiban, droen, kurban na, na, lôn rencana ikot, 2.500.000. Padum droe ka? Nam droe. Oh, lôn ikot sidroe. Nah, lheueh telepon meunan baru, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe aneuk lôn sehat, ya Allah." Nyan meunan. Maka lôn kurban kongsi tujoh droe ngon, nyan payah boh lafaz meunan. Ka lheueh. Buya, misalnya kita bernazar, Buya. Misalnya apabila saya ni, saya akan kasih sedekah untuk anak yatim atau piatu, tapi dalam bentuk uang, seikhlasnya. Itu misalnya udah dikabulkan, Buya. Kan jadi wajib nazarnya. Wajib lah. Wajib. Tapi nanti pas kita kasih untuk ke orang tersebut, cara kita bilang kayak mana, apa ini sedekah saya atau ini nazar saya, nggak usah. Nggak usah. Berarti kasih aja langsung itu. Kasih aja. Di dalam niat aja. Nggak usah bilang tu. Kalau bilang tu makin sombong dia. Nah, kasih aja. Berarti dalam niat aja. Kalau bilang begitu, bahaya tu. Abu Sanusi tengah. Udah bilang masukin Facebook lagi. Abu Sanusi empai yang lagu. Bilang dia ulang tahun, ulang tahun. Hah? Ulang tahun. Nah, ada Abu Sanusi. Kah, kawin? Mana lagi? Ni yang nazar satu lagi. Misalkan ni si Teungku Nas ada anak, misalkan ada anak. Gua nazar kalau anak si Nas sihat, gua potong kambing, misal Wanda potong kambing satu. Ya. Ba lahir sehat, su potong media. Ya, tak sah. Itu tak sah kan? Ayo tak lagi ya. Karena nazar ke? Kau oi nanya aku. Nah, lagi nyan. Artinya, jadi hana dipeugah lagi yatim. Yatim, yatim peugah ka oi, karena nyang ka oi lôn, nyang peugah lagi ka yatim. Aneuk jih sakét-sakét. Lheueh keusehat tiga nyan, si turun dan sakét-sakét, gatai-gatai nyan. Sehingga payah peugah lagi. Ya, ada itu. Hana, hana, hana. Menang jadi anjing. Hana. Mata. Aja, aja menang je. Maksudnya, berarti harus dipeugah. Mesti kau hana peugah, kau harus ateueh jih lagi, kan? Lagi ka oi caleg kau hero na. Ha? Oh, nama mana? Ha, lagi ka oi caleg pengen-pengen ureueng lewat tu. Meunoe kutak, meunoe kucang. Kan di rumoh sikula, rata-rata ada kalon memang dikutip péng bak aneuk murid untuk kurban. Ya. Ya. Hana sah, ya? Hana sah menurut riwayat ulama, hana. Tapi alasan guru pembelajaran keu aneuk miet. Geulantoe geupeurunoe aneuk miet. Meunoe cara, puta. Puta nyan jih, puta ibadah jih. Sadakah, bèk kurban nyan. Judul watèe geukutip bunoe, dak takalon trok beurita u rumoh. Kurban. Nyang keu, lakèe pèng keu kurban. Nyang keu nyan payah takheun bacut. Lakèe pèng bak rumoh kurban. Nyang keu nyan buet nyang hana ileumèe. Bahaya dak nyan. Hana kih-kih ju meutulah. Trok surat u rumoh lakèe pèng untuk kurban. Kurban leumo saboh. Kurban. Kon leumo saboh hai, lakèe pèng. Untuk kurban. Lanjut na. Bèk tajok juga deh. Ya. Keupeue tajok mah hanjeuet keubuet. Meunoe cara jih. Meunyoe memang jeuet meunan, ya, nan harus ateueh sidroe ureueng. Na ikhlas tu, nyang laén-laén jih. Na peundapat meunan jeuet, peundapat meunan jeuet, jeuet. Nyan cit tan laju. Ha? Bak data ateueh nan sikula. Bak nan watèe keureubeuen teuk ateueh nan sidroe ureueng. Nan sikula. Mangat that sikula kan. Maka jih bangai kepala sikula, tapi tu tanya. Ha. Pakon lôn kheun meunan, karena na dalam kitab Mir'atut Thullab meunan cara keluarga. Ka ramé keluarga. Ha, maka pihak ayah nyang jok. Maka nan ateueh nan ayah nan. Ya, tapi, guru-guru sikula, tapi nyang pahala insya Allah trok. Trok mandum bak keluarga. Jadi hana alasan ngat peugah geulantoe gubernur aneuk miet nyang galak meukurban? Hana. Kecuali teuk pihak sikula mengatakan bahwa nyoe untuk sedekah. Sedekah di bulan kurban, nyan meunan cara jeuet cit. Mari kita kumpulkan untuk beli kambing, sapi, kita sedekahkan pada bulan kurban meunan. Jangan kita kurbankan. Hana gawe. Berarti ata direpè lé aneuk murid nyan, Buya, kan nyang peuteubiet contoh kepala sikula, Buya. Ha. Ini keu nyan, sah keu nyan, Buya. Kan maka jih, na rela ada bandum. Meunan ni kepala sikula, ureueng geuniet keu sikula, peue macam tamong syeuruga nuraka, tamong sikula nyan. Lagèe contoh kan kali ripèe 25,000. Hana ju, hana gaki man sikula. Na mai robek guru saboh hana ju. Hana. Ha, nyoe mungkin karena online, lôn jelaskan bacut nyang sikula-sikula. Jeuet tanyoe ripèe-ripèe dengan cara neuubah lafaz niet. Neupeugah bak santri, neupeugah bak murid, neupeugah bak siswa, mahasiswa, bahwa lafaz meukeunong kumpulkan leumo nyoe adalah sadakah di bulan kurban. Nyan bahasa jih, sadakah di bulan kurban. Nyan insya Allah mandum tamong pahala. Nah, berarti tanyoe niet sadakah tapi di bulan kurban. Meunan cara. Nyan pahala meurumpok. Nah. Pembelajaran keu aneuk miet jeuet. Ya, meunan cara berarti. Ya, kan lebih mangat meunan kan? Macam. Hai, nyan hana tatanyong, hi nyoe ju kan. Ya, memang. Hai, keu hanjeuet. Ya. Bak bacut teuk deungon trok ileumèe ka sahé. Sayang di guru-guru cit meunan. Sedang Wahabi ke jeuet, ya? Ka Wahabi udah pikir nyan. Ka, na laén na. Hana lé, Mam. Le taneuk teumanyong nyang kurban nyan cit. Ya. Kan bagi si kurban na peureulèe badé, Buya. Sipulan saboh plastik, sipulan saboh plastik. Taneuk jok keu ureueng laén dua boh plastik, katakanlah hi butuh. Jeuet. Kan nyang paling butuh lé bèk habéh mandum keunoe. Ha. Kan hana adé. Contoh tanyoe panitia, kan ka tabasoe lam plastik-plastik si kurban nyan. Nah, nyang saboh rata saboh. Lam pandangan tanyoe, jeuet tajok dua boh gobnyan. Kan ka hana adé. Ngon penerima laén saboh plastik. Meunyoe dasar hukum kurban dibagi-bagikan keu fakir miskin nyan hana wajéb lé. Nyan tamat lé sementara. Hana wajéb lé. Tapi kan geutanyoe harus taamalkan cit bak hadis atau dalil laén. Bahwa ikheun lé Allah, "I'dilu fa'dilu," beradillah kamu, berbuat adillah kamu. Jadi berarti amalan keadilan kon bak dasar hukum kurban, tapi tacok bak dasar hukum ibadah laén, perintah Allah, yue peugah adil. Teungku na keujadian Teungku, lôn bagi nyoe dua nyoe sineuk. Sah, secara hukum dasar kurban sah. Mang keudeh teuk masalah bak saboh ayat keudeh. Nyan meunan maksud lôn. Jadi tanyoe meunoe, amalan ibadah nyang dilakukan nyan bèk saboh hadis amalkan laju meunan. Bèk. Harus na padub boh nyan taamalkan meusigoe lam saboh nyan. Ha, nyan masalah meunoe, Rasulullah mengatakan bahwa jenggotnya panjang. Ya, geutanyoe tamat ju jenggot panjang tu trok guna ju. Padahai na hadis laén bahwa panjang makna hadis Nabi nyan jenggot nyan ubé nyoe. Ha, berarti taamaikan nyan. Kadang-kadang bentuk adil nyang sidroe cit na ju leubeh. Nyoe memang lapée that udeb, aneuk geuhnam tujoh gobnyan. Ha, tajok saboh tumpôk lom, aku tuleueng sikrek sapo. Nyang keu nyan. Tajok dua boh, nyan na adé sangat, ya, sabab takalon dari lahé peudeh that gobnyan. Lôn jok keu Teungku Wanda gobnyan motong kilat-kilat. Ha, dah teuke leubeh ban dua keunan buet. Lôn seudeukah. Ha, lôn, ya. Lôn jok, tajok keu Yah Wahim nyan, gobnyan aneuk lapan. Ha. Inong sakét lom, kok jih susah that udeb, kon jeuet tajok leubeh. Hana adé nyan. Jeuet, hana masalah, ya. Jeuet. Kan beuna huköm dasar kan jeuet, bahkan jeuet lom tajok siteungoh nyan bak ureueng nyang po kurban. Nyang keu nyan salah. Sepertiga daging nyan jeuet tajok bak po kurban, kan le sepertiga nyan. Lumayan, kan? Karena aturan hukum jih dibagi sadakah. Bahasa mantong sadakah. Sadakah hana wajib. Sadakah nyan ya, seikhlas jih kan. Sadakah nyang po kurban. Nah, nyang bagi. Nah, nyoe na pertanyaan dari Teungku Sofyan nyang 8 uroe Maulid uroe nyan, Abu, ya, di Aceh Utara. Mohon maaf, dari Teungku Sofyan Al-Bayuna. Mohon maaf, Abuya, mau tanya, apakah harus hadir semua orang yang berkurban untuk menyaksikan hewan itu? Hana tujoh droe saboh leumo peue harus hadir mandum saksikan leumo nyang geuneuk koh nyan. Lalu sebut nan. Jadi nyang po kurban hadir meunan. Apakah harus hadir semua ureueng nyang rapée tujoh droe beukurban? Nyoe lôn jaweueb dengan jawaban Abu Syekh Kuala. Jawaban Abu Syekh Kuala dalam kitab Mir'atut Thullab. Ya, lôn jaweueb, berarti nyoe ka jawaban lôn. Jawaban Abu Syekh Kuala. Jeuet neucok buku, kitab Mir'atut Thullab nyan neubaca jeuet. Dikheun lé Abu Syekh Kuala bahwa sunnah hadir nyang po kurban. Meunyoe hanjeuet, diwakalahkan. Nyan meunan keu lé Abu Kuala. Diwakilkan. Wakilkan atau peu aneuk meunan, atau mak, atau ayah meunan, dan seterusnya. Hukum jih sunnah. Inti jih, meunyoe hana udhur, hana wakilah, harus hadir. Ya, harus hadir lah. Nyang po kurban nyan harus hadir untuk bersaksi. Pakon nyan harus hadir? Pertama, menjadi saksi catatan malaikat ilée. Yang kedua, takalon langsung darah nyan iru. Watée darah nyan iru, sunnah nyan tabeuet jaroe berdoa. Karena nyan keuh saat-saat nyan keuh dosa geutanyoe diampuni, setitik darah yang jatuh diampuni dosa. Beuet ju jaroe watée iru ata tanyoe. Seulaweuet. Ya. Meunyoe jeuet neukheun ju, "Ya Allah, nyoe kurban lôn, neuteurimong." Dah até tanyoe meunan. Ya, kan bunoe kali peurunoe kan? Nyang keuh tujuan tanyoe hadir bunoe. Ha, jadi, tanyoe kana kurban. Takurbankan, alhamdulillah lhée saboh. Nyang keudua, meunyoe jeuet leubeh afdal, leubeh paih, leubeh nyan dom, neuhadir ju. Karena posisi watée itron darah nyan, nyan dosa nyan teungoh diampuni nyan. Saat nyan keuh talakée doa. Doa, "Ya Allah, ya Allah Tuhanku, napa ni dosa lôn? Lôn letak dosa nyoe." Nah, nah. Ya, kan? Nah, nyan cara. Meunyoe hana dikuat kiban, hana hadir, keu wakalah tu. Wakalah bék ureueng inong tari. Nyan tajak adék tanyoe nyang tari, ka keuh keu fitnah tu, hanya bahaya cit. Ya? Maka jih na huköm hanjeuet ureueng inong nyang tari, nyang paleng tari jak seumayang Idul Adha. Huköm jih makruh, Idul Adha, Idul Fitri. Dan hanjeuet nyang hana tari. Ka hitam tu contoh meunan, hitam kan? Hanjeuet cit. Pakon? Menimbulkan fitnah. Nyan beuna ileumèe cit. Abu Syekh Kuala, hai keu inan soe nyang jeuet keu wakalah. Hai keu. Tapi tanyoe beuna ileumèe bacut. Meunyoe meunan, nyang wakalah nyan nyang ureueng agam. Bèk meucampu, ka ureueng agam inan, ka ureueng inong inan. Lagi tanyoe jak keunan, kon takalon jih. Nyang paih peugah ngon, kau lah jih siat, lôn ka meudah. Nyang mana, nyang muphom, ah? Wakalah nyan nyang peugah lé Abu Kuala lam kitab Raudatul Thullab. Lôn sampaikan utama lom. Nyang keu nyang peureulèe syarah kan, eh? Oh, baca. Nyang keu nyang pakon ulama-ulama awai na kitab ubeut. Nyoe sang lôn peureulèe syarah, bèk salah muphom gob. Nyang keu nyang peureulèe syarah jih. Lagèe kitab Sabilal Muhtadin na syarah. Sabilal Muhtadin syarah. yang disyarahkan kitab Siratul Mustaqim karya Syekh Abdul Rauf Sakili. Nah, ha? Habéh, ya? Dan bèk wakalah, bèk nèk tanyoe, tanyoe ka tuha untuk peue wakalah. Ah, ijak maki. Pepe rubah gobnyan na. Awal muphom tanyoe cit. Melabung darah na. Peureulèe ureueng ba nèk tanyoe meutujoh droe. Iya, wakalah bèk cit. Ha, na? Ha, nyan Abu Syekh Kuala. Alhamdulillah, na lôn kamoe baca habéh watèe uroe Sabtu, ya. Ka habéh mandum. Bab kurban, ha. Ya. Dan ikheun lé Abu Syekh Kuala, wajib bagi seorang hakim harus paham tentang kurban. Wah, hana main-main, berarti hakim model jameun harus muphom bab kurban. Hakim lawan nyang muphom bab kurban. Ha, maka ikheun lé Abu Syekh Kuala, seorang hakim harus bisa menguasai 72 ilmu. Salah saboh jih ilmu kurban. Meunyoe hana kuasai, berarti hana keu hakim. Nyan teungoh kiban hakim-hakim lawét nyoe, nyang hana kuasai ilmu mantik. Padahai syarat jeuet keu hakim harus menguasai ilmu mantik. Ilmu Quran hana, ilmu hadis hanjeuet. Ha, ilmu fikih pulang. Oh, mak oi, nyan bahaya dah teungoh bak akhirat nah. Bahaya dah. Ya, seorang pemimpin juga harus adil, meunyoe hana adil, teungoh tanggung bak akhirat. Ya. Jadi, menjadi seorang pemimpin yang adil nyan mangat that, Teungku. Karena ikheun Rasulullah, "Sab'atun dhillun yauma la dhilla illa dhilluhu." Ada tujuh golongan yang dinaungi oleh Allah saat nanti tidak ada naungan. Salah sidroe jih imamun adil, imam yang adil, presiden yang adil. Mangat that jeuet keu presiden, meunyoe adil. Oh, mangat that, Teungku. Tamong lam syurga tanpa hisab. Tanpa hisab. Hana payah tanyong lé, langsung keudeh. Meunyoe hana adil, wah, hisab lah. Nabi paling trép dihisab Nabi Sulaiman. Juta harta. Nabi Sulaiman paling trép dihisab. Nabi dihisab, geutanyoe kon Nabi, masa hana hisab, mana mungkin. Nah, dan model-model hisab lain-lain lom. Nabi Daud lain lom hisab. Karab tamong syurga itarek lom. Na deungoe cerita Nabi Daud tamong syurga itarek lom lé malaikat? Hah? Nabi Daud. Nabi Daud keuneuk tamong lam syurga beutôi tu, itarek lom lé malaikat. Teukeujot Nabi Daud. Hu, ho keunoe lé. Hah? Ditanyong lé Allah, "Daud, dan awai na meukawen ngon sidroe ureueng inong?" Dalam kitab Badi'uz Zuhur fi Waqa'iz Duhur, ureueng inong nyan nan jih Tasyasa. Ah, Tasyasa nan ureueng inong nyan. "Na ya Allah, pakon ya Allah meunoe? Nyoe ureueng inong nyan ék saksi dan lapor bak lôn tuan bahwa ureueng inong nyoe na sidroe ureueng na, gobnyan na suami awai." Ureueng inong nyoe. Karena Nabi Daud meulamar gobnyan, ka hana mungken tolak sidroe nabi. Meunyoe tatulak pih hana adab teuk, hana beureukat meunan-meunan lah. Sedangkan pih Nabi Daud alaihi salam nyoe, ya, neuturi suami si Tasyasa nyan. Dan suami nyan adalah Uraya bin Hana. Uraya bin Hana nyoe diutus oleh Nabi Daud memegang bendera berperang bak saboh peperangan, meuninggai. Ya, meuninggai. Dan nyan sengaja dilakukan oleh Nabi Daud. Untuk utus, untuk berperang. Ha, nyoe salah-salah cerita apa? Nyoe cerita nyoe bak teungoh lôn cok. Karena na sebab awai pakon meunan ipeubuet lé Nabi Daud. Lôn jelaskan bacut lé, bèk salah ureueng kokoh untuk video. Nyoe ka habéh kokoh di lôn tu. Meunoe, kejadian nyoe bermula saat Nabi Daud duek sampéng tingkap. Inan cicém, inan cicém, lagak dah cicém nyan. Iduek ateueh nyan. Kemudian Nabi Daud pih kerajaan jih rayeuk, istana jih rayeuk. Sehingga meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku." Bak nabi-nabi laén, "Ya Allah, droen neujok saboh ujian." Sehingga droen neupeuamphon mandum nabi nyan. Pakon droen hana jok bak lôn ujian brat lagèe nabi-nabi laén. Nyan meunan. Nyan punca doa nyan keuh nyang membuat enteuk Nabi Daud tuwoe. Karena diuji oleh Allah melalui perempuan yang cantik. Nyan ka tuwoe nyan. Ha, nyan kejadian asar jih. Maka jih meuheuet that ngon ureueng inong nyoe. Maka diutuslah bunoe peperangan, Uraya berangkat. Teungoh jai beurangkat. Mat bendera, kon mat peudeueng. Meuninggai. Nyoe gobnyan ka tuwoe nyan, gobnyan ka tuwoe. Sehingga meuninggai ureueng ayah nyan, barulah meukawen ngon si Yasa nyan. Nyan inong Nabi Daud nyang keu-1000. Inong Nabi Daud 90, 90 nyang 1000. Ya, inong Nabi Daud. Ka lé? Umur Nabi Daud? Ha? Wallahu a'lam. Ka. Kemudian meuninggai ureueng ayah. Troklah dua malaikat. Nyan dikisahkan dalam Al-Quran, nyang dua malaikat trok bak Nabi Daud nyan. Trok dua malaikat nyan menyamar keu dua droe manusia. Tiba-tiba ka na lam kama Nabi Daud, teukeujot, "Hei, droen, pakon tamong keunoe? Hana izin tamong keunoe." Meunoe Nabi Daud, kamoe meudadak, kamoe na masalah dua nyoe. Ijih, icok kaméng lôn. Lôn na kaméng 100 boh. Ijih na 99, icok ata lôn hana izin. Kai peugah ata jih. Nyan salah, wahai Nabi Daud. Nyan meunan. Nyan malaikat nyang menyamar keu manusia. Ya, salah, salah jih lah. Watèe ikheun salah jih nyan, ikém jih. Ikém, ikém nyoe. Ya, ijak aju. Meunan-meunan terima kasih. Ditanya Nabi Daud, "Pakon droen, pakon ikém lôn kheun droen salah?" Hana Nabi Daud lakèe izin lé, kamoe lakèe izin meunan. Ya, watèe lé jak dua droe malaikat nyoe, ipeugah aju. Nyan cit kalon. Nyan ata meukasus nyang tanyoe peugot nyoe, nyan sudah jih tatindéh di gobnyan. Ya, baru nyan tron Jibril alaihi salam. "Wahai Daud, na kateupeue doa droen awai? Droen lakèe bak Allah untuk neuuji droen lagèe nabi-nabi laén, nyoe droen ka tuwoe. Tinggai droen ka utus ureueng ayah nyang meuninggai, inoe ka meukawen ngon nyoe." Trok dua malaikat cerita. Inan sadar Nabi Daud. Watèe sadar Nabi Daud, maka beliau bersujud 40 malam. Nyan beutôi-beutôi meunyeusai nyan. Trok Jibril, "Wahai Daud, ka lheueh lakèe meu'ah bak ureueng ayah?" "Gohlom." "Neujak bak kubu ureueng ayah." Ijak bak kubu ureueng ayah. "Wahai ureueng ayah, lôn lakèe meu'ah bahwa lôn nyoe ka meukawen ngon ureueng inong droen." Meupeugah lé ureueng ayah, "Hana peue, wahai Nabi Daud, lôn ikhlas." Balek lom gobnyan. Trok Jibril, "Wahai Daud," nyoe Jibril, "pakon droen peugah meunan bak ureueng ayah? Nyang peureulèe droen peugah, droen ka lheueh neuutus gobnyan sehingga droen sengaja agar gobnyan maté jeuet meukawen ngon ureueng inong gobnyan." Meunan kheun lé Jibril. Balek lom, "Wahai ureueng ayah, nyoe na haba laén lôn, peumeu'ah lôn tuan. Lôn tuan sengaja yue droen untuk prang agar droen meuninggai jeuet lôn meukawen ngon ureueng inong droen." Hana jaweueb lé ureueng ayah. Balek ju nyan. Jihôi lhèe goe lé Nabi Daud. Hana, hana nyan. Inan meunyeusai gobnyan, 40 malam bersujud. Lima. Kemudian trok lôn riwayat, watèe sujud nyan tanoh ka meunoe. Ka lagèe nyoe tanoh. Ka na ulèe gobnyan. Ha, iya. Ka tanom di ateueh tanoh. Ha, nyoe keuh nyoe cerita nyang lagèe nyoe keuh. Nyang Nabi Daud watèe tamong keu syeuruga, itarek lom lé malaikat. Ya, troklah tasiasak bak uroe kiamat, uroe akhirat. Wahai tasiasak, lôn jok droen dua boh keulebihan, dua boh hak. Pertama, droen peumeu'ah gobnyan, lôn jok droen pahala rayeuk, atau droen hana peumeu'ah gobnyan, droen tamong syeuruga. Hai, nyoe tamong syeuruga cit amphon meunoe, maka tasiasak kheun lôn peumeu'ah. Maka meunan cit ureueng ayah, ureueng ayah lôn jok dua boh hak. Ya, sama lagèe tasiasak meunoe. Ha, nyoe keuh nyan baru tamong Nabi Daud tamong syeuruga. Nyang keuneuk tuan sampaikan, nyang keuh meunan-meunan teuk para nabi, rasul Allah nyan disidang oleh Allah. Pulang dia. Oh, geutanyoe nabi ko, rasul kan, seumayang kadang na, kadang han. Kadang na, kadang han. Tamong akai lam tamong syeuruga. Lôn keuneuk tanyong lé, Nabi Adam tron dari syeuruga pakon? Satu kesalahan. Na saboh kesalahan, kan? Lôn tertarik ngon ceramah Kiai Haji Zunnun MZ. Ikheun lé Kiai Haji Zunnun MZ, Nabi Adam turun dari surga karena satu kesalahan. Kita mau ke surga karena banyak kesalahan. Nah, tamong lakèe, bèk pakai dalil, hana nunggu. Nabi Adam saboh kesalahan, peutrôn dari surga. Geutanyoe lé kesalahan, tamong surga. Pane na tamong lakèe. Dan seterusnya. Maka oleh karena nyan, ha, nyang keu nyoe jeuet keu imam nyang adil. Ya. Ajalah trok na lah. Ya. Na lah, ya. Stop. Tanyoe ka jareueng na kajian nyang khusus cerita. Meudeh na teuk saboh kajian nyang na kisah-kisah Nabi nyang peureulèe, ya. Nyang agak bak balè deh. Ha. Karena meunyoe lagèe nyoe, hana pa, bèk jiôh that plueng. Bak kurban ka bab Masalah politik kan, apa dah. Bab cerita kawan yang tinggal. Ka jeuet bah. Ha, cok keunoe deh. Wallahu a'lam bishawab. Nyan ban. Lakée idin mandum. Alhamdulillah. Dari 15 menit sampai sejam lebih. Putôh-putôh siaran langsung na geutelepon lé ureuëng bunoe. Hukum hal ka geuputôh. Lôn pike error rupa jih putôh. Ya, ada jép kupi lé. Jép kupi bacut lé. Hana leuwoe ulèe karéng balap keunoe. Kamoe lakée idin, mudah-mudahan na manfaat teungku-teungku mandum. Syekh Sanusi. Ini jaga. Nya aneuk muda Ahlussunnah.